Бүгүн Сталинград куората босхолооһун 73 сыла Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр биир саамай улахан кырыктаах кыргыһыы кыайыынан түмүктэммит бэлиэ түгэнигэр анаан Дьокуускайга Кыайыы болуоссатыгар үөрүүлээх митинг буолла. Тэрээһиҥҥэ республика салалтата, Ил Түмэн депутаттара, общественность муһунна, Сталинграды көмүскээһин хабыр киирсиитэ иккис аан дойдутааҕы сэрии 11 саамай хаан тохтуулаах кыргыһыытынан биллэр. Манна икки өттүттэн холбоон икки аҥаар мөлүйүөн киһи сырдык тыына быстыбыта. Саха сириттэн Сталинграды көмүскээһиҥҥэ 10 тыһыынча саллаат кыттар. Оттон Кыһыл Армия байыастара 1904 сыл олунньу иккис күнүгэр өстөөҕү үлтүрүтэллэр. Ол түмүгэр немец сэриитэ сүрүн күүһэ өһүллэн, мөлтөөн мантан ыла өрүттүбэт. Онон Сталинградтааҕы кыргыһыы кыайыы улахан суолталаах. Аҕа дойду сэриитин кыайыытыгар эппинэн-хааммынан билбит киһи өйдөбүлбэр Сталинградынааҕы кыайыы уонна Ленинградскай блокаданы быыһыыр саамай бу Аҕа дойду сэриитин историятыгар саамай суолталаах событиелар буолаллар дии саныыбын. Ити кыайыы баар буолан сэрии өссө аҕыйах сылларынан кылгаабыт буолуохтаах дии саныыбын. Ыччаттарга мин баҕарыам этэ бу маннык событиелары умнубаттарын туһугар куруук өйдүү-саныы сылдьан бэйэлэрин оҕолоругар, ыччаттарыгар тиэрдэллэригэр баҕарабын.